Аефир аҿы иҟоуп радио Ҳара. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Еицырдыруа ауаа рыԥсҭазаара аҟынтә. Адунеи аҿы асахьаҭыхратә классикцәа аӡәгьы иаԥимҵеит уиаҟара ахатәы портретқәа Рембрандт Харменс ван Рейн иаҟара. Акостиумқәеи, апричоскақәеи, ақәрақәеи рҽырыԥсахуан, аха ихаҿсахьа еснагь иудырыртә иҟан. Акыраамҭа Рембрандт ирҿиамҭақәа ираҳаракыран иԥхьаӡан заатәи сахьаҭыхратә ԥҵамҭақәа, иара динцәахәыран дҟалеит Саскиа ван Еленбург, абургомистр иԥҳа анаҩсан, 1614 шықәсазы уи ԥҳәыс иааигаз, уи лыбзоураны иара икариерагьы амҽхак ҭбаахеит. Избанзар, Амстердамтәи иалхыз ауаа иара иклиентурахан иҟалеит. Иоуз хҩык ахшара шииҵәҟьаз рыԥсҭазаара иалҵит. Аԥшьбатәи ихшара, машәыршәа зыԥсы ҭаны иаанхаз, иан дихыԥсааит. Ермитаж иҟоу Данаиа захьӡу асахьа, 1636 шықәсазы иаԥҵоу, Саскиа лыхҩыла ауп уҳәартә иҟоуп. Иара убас асахьа ацқьақәа рҭаацәара, 1646 шықәсазы иаԥҵоу, дҭахуп иԥшәма лыԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь. 300 шықәса раахыс аҭҵааҩцәа асахьа Данаиа амаӡа аилкаара иаҿуп. Испаниа еибашьра аиааира ашьҭахь, Голландиа аполитикатә, економикатә ҿиара иаанагеит амилаҭтә сахьаҭыхратә школаҿы ашәҭык акаҷра. Рембрандтгьы иҵегь иҿыцыз арҿиаратә ԥшаара далагеит, аха уи изы есымша агәаҟра ишәхымс илагылан. 1656 шықәсазы Амстердам инхоз ажәлар рыбла ишабоз имазаара зегь хҩылаан аҭира иалагеит. Дахьынхоз аулица Брестраат аҿы 20 шықәса иџьабаа ду зыҩназ аҩны иара изы ахааназ ашә акит. Уи адагьы, иҭаацәеи иареи аамҭала еиԥырымҵыр амуит. Аҩбатәи иԥшәма Хендрике лыӡӷаб хәыҷи иҷкәын Титуси руацәа рахь рхы ԥхьаркит. Иара Рембрандт зыхәмариаз асасааирҭаҿы ацәгьаҳәарақәеи аскандалқәеи рыгәхьаа мкыкәа иара игравиурақәа рыҩра далагоит. Уи убас мацара дыҟан, изызҳаз иҷкәын Титус Амстердам азааигәара асахьаркыратә салон ааиртаанӡа. Титус ибзоурала Рембрандт иоуит асахьаҭыхратә ҟазарҭа. Абра иааԥшит Рембрандт истиль ииашаҵәҟьа аусуразы ахақәиҭреи аусурҭеи аниоу. Аха агәаҟра уи еснагь ишьҭымҵуа ишьҭан. Иаалырҟьан илызцәырҵыз ачымазара иахҟьаны, аашьара ззымдыруаз Хендрике дишьҭалеит, дук мырҵыкәагь лыԥсҭазаара далҵит. 38 шықәса рыда нызымҵыз Хендрике Стоффелс уасиаҭла лмазара зегьы Титус изаанлыжьит. Иԥшәма анышә данарҭа ашьҭахь, Рембрандт зынӡак ауаа рахь ацәырҵра даҟәыҵит. Иҷкәын Титус ихәаахәҭратә усқәагьы рацәак ибзиан имцо иалагеит. Аха Титус ииулакгьы уи аус шьақәиргылеит, афирма аусура шьҭыҵит, аҭаацәара иамаз ауалқәа зегьы ишәеит, иаб изы акьыԥхьгатә станок ааихәеит, иара убас иааихәеит иаб икартинкақәа зегьы. Иуҳәар алшоит убри ала уи ахә азишәеит ҳәа наҟ-наҟтәи асахьаҩра. Асахьаҭыхыҩ ҩаԥхьа агәаҟра ду изыҟалеит. Иҷкәын Титус ӷәӷәала дычмазаҩхеит. 26 шықәса шырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит. Дызгаз ачымазаҩ еилкааӡамкәа, ианԥса иара дзааӡаз лыԥсышьа иԥсышьахеит. Агәаҟрақәа идрааз асахьаҭыхыҩ ду Рембрандт идунеи иааикәыршаны акгьы имбо далагеит. Ибла иабоз акызаҵәык ашоуқьаҭ шкәакәа асахьа ахьҭихуаз акәын. Иҷкәын иԥсра ашықәсазы Рембрандт иҩуеит еицырдыруа исахьа «Имҩахҟьаз аԥа ихынҳәра». Ирыԥхьаӡоит Рембрандт иажәра аӷӷарреи амамзареи рыла ицеит ҳәа. Аха уи ииашам, избанзар асахьаҭыхыҩ иахь ирымаз абзиабара Титуси Хендрике анышә иахьамазгьы уахьынтәылантәи уи ицхраауан. Асахьаҭыхыҩ бзиа дызбоз, ирҿиамҭа пату ақәызҵоз, 20-тәи ашәышықәса апоет ду Емиль Верхрен иҩуеит: Рембрандт иргылеит иара иџьанаҭ иԥсҭазаара. Амедицина. Аҳәса ԥшӡақәа рыҟазаара ахацәа рзы аҵарауаа анаукатә ҵаҵӷәы азырԥшаауа иалагеит. Урҭ ирылшеит амза зеилкаара, аҳәса хазынақәа, аҳәса лымкаахқәа ахацәа рҿы иаҳа аԥыжәара зрымоу. Аԥшӡақәа, агәыҳәԥы ҳаракқәа змоу, зӡарақәа хышәашәо иҟақәоу, ирымазаап иаҳараку арепродуктивтә потенциал, даҽакала уҳәозар, урҭ ирацәаны иаамҭаны ахшараура рылшозаап. Абиологцәа акрааҵуеит ишьақәдырӷәӷәоижьҭеи аԥшӡара идеалқәа ус баша ишцәырымҵыз, уи иабзоураны ауаа дара рпартниорцәа алырхуан, иаҳа згәы бзиоу иӷьацараны иҟақәаз. Акьанџьа Барбигьы аҳәса рыԥшӡара исимволны иамоуп абиологиатә ҵаҵӷәы ҳәа азгәеиҭоит аҭҵаарақәа рнапхгаҩы Гражина Иасенска, Иагеллонтәи ауниверситет аусуҩ, ақалақь Краковынтәи. Аҵарауаа Польшатәи, Американтә, Норвегиантә ирыӡбеит еилыркаарц иҟоу иҟаму аидҳәалара афизикатә уаа рҟазшьақәеи урҭ ирацәаны рыхшарауреи. Убри иазкны урҭ аҵарауаа иргеит алеижьақәа рыхкы 119-ҩык Польшатәи аҳәсақәа 24 шықәса инаркны 37 шықәсанӡа зхыҵуаз рҟынтәи аменструалтә цикл аамҭазы. Нас иршәеит уа иалаз ҩ-гормонк, естрадиоли прогестерони. Аҳәсақәа иахьатәи аамҭа излаҵанакуа ала, аидеалтә фигурақәа змаз естрадиол уи аԥҳәыс лцәа лтәымкәа аҟалара иацхраауеит. Рлеижьақәа рҿы 26-37 рыла еиҳаны ирылан егьырҭ аҳәсақәа раасҭа. Абри ала еилкаахеит аӡӷабцәа зоура кахәхәа иҟоу, насгьы згәыԥҳәқәа дуны иҟоу хынтә рыла еиҳаны ашанс рымоуп амгәа духаразы уи иаҵанакуа амшқәа раан. Нарҭаа ирызку ажәабжьқәа. Кәын аҵан рҭыԥҳа дшааигаз. Зны Нарҭ Кәын шәарыцара дцеит. Даара акыр деимдеит, аха акгьы имԥыхьамшәеит. Ус деимдо дышнеиуаз, абдук илаԥш нақәшәеит. Ихҿы ааиҟәымԥааны дхысырц иааирххон еиԥш, аӡә дхысын, аб нкаҳаит. Абри зшьыз дарбан ҳәа аб ахькаҳаз днеит Кәын. Днеизар, уаҩ кьаҿ хәыҷык, дзакы дыҟам, аб ацәахыхра дшаҿыз ибеит. Удырҩатәеихааит, иҳәеит Кәын. Бзиара убааит, иҳәан аб зшьыз. Аб зшьыз аҵан дреиуан. Дзак иҟарамыз ауаҩы, иаразнак али ԥси рыбжьара ҽак иҟараз аб ацәа хыхны иҿыҟьҟьа икнеиҳаит. Ас акәац анирмазеи, ихҭыгәлаз ихы нарханы ус иҳәеит: Ахҭыгәла, уааин ухәҭа аага, Уара иузго га, иаанхаз сара изгап, иҳәеит Кәын. Уи ус игәы иаанагеит ари, ани рыцҳа изакәызеи, ӡакы дыҟам, ишьҭихрызеи, даара, даара игар шьапык акәхап, иаанхаз сара изгап. Сара изго акәым иуҳәаша, уара иунаало ишьҭыхуа реиҳа еиӷьуп, иҳәеит аҵан. Мап, уара иузго га, иҳәан Кәын, аҵан рацәак датәамбакәа. Аҵан уаҳа ажәак мҳәаӡакәа аб иишьыз ацәа ааиҵыхны илышьҭаҵаны, жьыхәҭакгьы аанмыжькәа зегьы аб дшәилаҳәаны иман ддәықәлеит. Уи аидара дызлаҵаз иара ус жьак шьны даҵазшәа ада уаҳа хьанҭарак ҟамҵакәа иман дцон. Ари Кәын уамашәа ибеит. Ари дахьцогьы дзакәугьы еилыскаап иҳәан, аҵан дишьҭалт. Аҵан дцоит, аҳаскьын дылмаҳәуа дҳәарҳәарсуа, абахәқәа дырхалоит, ахрақәа дырҿысуеит, аха иара изын шьаҟьасҭарак данызшәа акәын дышнеиуаз. Кәын уаҳа анеилымшо ирыӷәӷәаны дишьҭоуп, аха дизихьӡом, баша ихацәа днықәԥшуа днеиуеит. Ус аҵан дцо Кәын иашҭа ишнеиуаз, аҵан рашҭа инҭалеит. Аҵа ҩныс ирызгылаз баатәы ҩнын. Аҩнуҵҟа аҵан раҳәшьа Зылҳа астәы даҿатәаны асра даҿын. Астәы даҿасԥхьаӡа абаа хыџ-хыџуан. Аҵан рысас еигәырӷьан иԥылеит, ихәы ҟарҵеит, иԥхь ҟарҵеит, ауха уа дыҟан. Зылха асас имаҵ луан, Кәын ари аӡӷаб дахьлыхәаԥшыз даара длеилаҳаит, егьиӡбеит ԥҳәыс дааигарцы. Аҽны анша, Зылха бзиа дшибаз аацәырган лашьцәа иреиҳәеит, аха аҵан ари зны иргәамԥхеит. Шәара Нарҭаа ауаа нагақәак шәоуп, шәыхьӡи шәыԥшеи рацәоуп, аԥагьара шәара ишәцәыхарам. Ҳара ауаа ссақәа ҳаҳәшьа шәара шәыԥҳәысра, шәҭацара лызныҟәгарым, шәгәаанагара шәангәаауа, аӷырԥ аалхырго, аҽыԥныҳәа лқьышә инықәрыххуа шәалагап, мап лҟәаҵ ҳаҳәшьа, уара дҳазуҭом рҳәан, мап ркит, аха Кәын имуӡо далагеит, арҭ еимацәгьахеит, уаҳа ԥсыхәа рзамҭаӡо ианалага, лара илыԥхьан илазҵаарц рыӡбеит. Зылха даарган, бгәы иаанагозеи ҳәа илазҵааит. Изӡом, ҵабыргуп, саргьы даара дысгәаԥхеит, лҳәеит, сиццаргьы сҭахуп, аха аҵан ԥҳажәҳәа ушьҭан, џьара ҽыԥныҳәак анаасырҭа, уахыкгьы иҩны саагылом. Аҵан рҭыԥҳа илҳәаз Кәын иарҳәеит. Нарҭкәын даагылан, аҵан гәара диаргеит, иара иахьтә акәзааит, ма егьырҭ иашьцәа рахьтә акәзааит, Зылха гәаҵәахьажәак шларымҳәуа реиҳәеит. Уи ала арҭ патла ҟарҵан, ианаамҭаз Нарҭаа рҭаца дыргеит. Урҭ аалаган чара руит, жәра руит, шәцәык ршьит, уаа шәцәык рцәа рҭаца илырҭеит, мпыл хәыҷык ҳзалх ҳәа, лара абӷьааҳәа даақәгьежьын, шәцәык рцәа неилаҵаны мпыл хәыҷык алылхит. Лара дҭацамзи, макьана зегь рыҟны дцәырымҵӡацызт аҟынтә, лара дахьыҩнагылаз луада аԥенџьыр икылыршәҭны Нарҭаа ампыл рзыршьҭит. Нарҭаа ампыл анроу, рашҭа ду неиҵыхын, аимҵакьачара иалагеит. Урҭ еимҵакьачон акраамҭа дараӡа еидшыланы, ашьҭахь аркьыл зкыз ампыл ианас, иууаӡа ажәҩан иалалеит, ишлеиуаз Сасрыҟәа даҵаххын икны ашҭа днықәлеит. Уаҩ дызмзиамхаӡакәа зны алада игеит, уахьынтәи даақәгьежьын аҩадахь игахит. Ашьҭарҭа уадаҩ амҩаду шәарҭас ирызҭаз. Геннади Аламиа ажәеинраалақәа. Асахьа. Аԥхын, ӡиа ҭынчк ахықәараҿ, нырцә арԥыск шьыжь аахыс изхыршәло иӡәгәыр ибла ахуп, аарцә ҭыԥҳак шьыжь аахыс лҽызлыршәуа амра арра лымкәакәа аанахалара иаҿуп, арԥыс илаԥш ҭигоит аӡиа ԥсыӡ зҭамлац, иахыҩрны ччаԥшьык аниаҳа, зқьышә ахәы зцәылгаз амра дацәыбналан дцоит шьыбжьон аҭыԥҳа. Амца гәаҭеиуеит, ахәышҭаара изышҳәагылом, абар уажә индәылҵыр, инызкыло дҟалом, анахь хаз амшын аԥаҩ иазынкылом, знык аҭра инҭыҵыр, адгьылгьы азхом. Амшын ӡы амца азырцәаран иҟаӡам, амцагьы ахаан амшын азҭарбом, адунеи зегь зымҽхазкыз амшын уаҩ дзхылаӡом, адгьыл ццышәызтәуа абылра уаҩ дарԥхом. Ииасхьоу рышьҭақәа, адгьыл ақәыршәсҭақәа, иахнагахьоузеи, адгьыл хахьеит. Аҳаҭгәынқәа, аҳаҭгәынқәа, аԥсҭазаара хҵысҭақәа, уаҳа ҳалам ҳшырхыҵуаз ҳааԥсеит. Алашьцара далхәхәа, цәашьы хәыҷык лзымрахан, ԥслаҳәшәа днеиуан, алахьынҵа иааира лзымариан, инҭҟьеит нас лыҵәаабжьы атыша гәыцә хызаҵәны, икаршәны атыша ахықәаҿы ацәашьы хәыҷы ҿыцәаны, алашара лгәыӷырҭандаз, лара аеҵә дрымадан, ауаҩ иҩада лашароуп, лашьцароуп илада, цәашьы хәыҷык ишԥаҟалеи, алашара еижьаганы, лхала заҵә дышԥақәнархеи атыша ахықәаҿ днаганы, иҿаҳа-дагәоуп ацәашьы, аҵх лашә иахьаларшәу, рыҽхадырҟьазшәа гәнаҳа дук аеҵә ажәҩан иалышәшәоит. Ҳаицәажәап аԥсышәала. 26-ე გაკვეთილი. 26-ტი აუროკ. მოусმინეთ და გაიმეორეთ ახალი სიტყვები. Аӡын, ааԥын, Ишәҭуеит. Аԥхын, ҭагалан, амзақәа, ҭаргалоит, иҩежьхоит, амшын иҭалоит, шоуроуп. მოусმინეთ და გაიმეორეთ. თემა: წელიწადის დრო, თვეები. Ашықәс аамҭақәа, амзар. Ашықәс иамоуп ԥшьаамҭаки 12 мзи. Урҭ ирыхьӡуп: аӡын, ааԥын, аԥхын, ҭагалан. Аӡынтәи мзақәа роуп: ԥхынҷкәын, ажьырныҳәа, жәабран. Аӡын хьҭоуп, аха сара бзиа избоит асы анауа. Ааԥынтәи мзақәа роуп: хәажәкыра, мшаԥы, лаҵара. Ааԥын аԥсабара шәҭуеит, амра ихааӡа иԥхоит. Аԥхынтәи мзақәа роуп: рашәара, ԥхынгәы, нанҳәа. Аԥхын шоуроуп, ауаа рыԥсы ршьоит, амшын иҭалоит. Ҭагалантәи мзақәа ирыхьӡуп: цәыббра, жьҭаара, аԥҵара. Ҭагалан аԥсабара ҩежьхоит, анхацәа аҽаҩра дҭаргалоит. ლექსიკონი. Ажәар. Ахьы. ოქრო. Арӷьаратә. მარჯვენა. Армаратә. მარცხენა. Ԥхьаҟатәи. წინა. Ашьҭахьтәи. უკანა. Ҵаҟатәи. ქვედა. Хыхьтәи. ზედა. Аӡын. ზამთარი. Ааԥын. გაზაფხული. Аԥхын. ზაფხული. Ажьырныҳәа. იანვარი. Жәабран. თებერვალი. Хәажәкыра. მარტი. Мшаԥы. აპრილი. Лаҵара. მაისი. Рашәара. ივნისი. Ԥхынгәы. ივლისი. Нанҳәа. აგვისტო. Цәыббра. სექტემბერი. Жьҭаара. ოქტომბერი. Аԥҵара. ნოემბერი. Ԥхынҷкәын. დეკემბერი. Амзар. კალენდარი.